Hasteni sakduk bitini sakham semno twi haphangni samung kebengno changchaya wngwi khorang tisakha kebengnai bodol yaksi bodol. Phasalo kainwi sanmungno twi hasteni sakduk bitini dagi phangni thani deputation rilaikha yaksi bodolrok. Bodolni sanmungrok wngkha coronavirus manjagwi thwinaini nukhungo khoksi rasai rangni chubachu rinani tei coronavirus manjagwi home isolation o tongnairokno salbrum khoksi ba saikhe rang mairung suabino khobwi nangkukmani manwi khwnwi rinani. A salni samung bwtangni simi yaksi bodol salthang hangkor tangphang Pabitra Kol koknang thangtani sakha, haste haphang je kokrok lukurokno sebrinai hwnwi saklaimani abo mungsa phano supungjakya tei haphangni thani thwimani je record tongo abo kwthwi sokma thai bai record miliya hwnwi kok suchakha. Abono karwibo BJP bodolni samung tangnairok GB sakham nogo je baniya khulogwi tongo tonimani aborokno dakti dakti sakduk bedek tisawi naiya khe tong kosong lukurok phai tisanai hwnwi sakha. সরকারের যে বিভিন্ন প্রতিশ্রুতি, যেটা মুখ্যমন্ত্রী স্বয়ং ঘোষণা করেছেন, এই প্রতিশ্রুতি পালনে সরকারকে বাধ্য করার জন্য আমরা অনেক দিন অপেক্ষা করেছি। করে আজকে স্বাস্থ্য দপ্তরের সামনে আমরা এই বিক্ষোভ কর্মসূচি আমরা চালিয়ে যাব, আমরা এই অংশ নিয়েছি। প্রথমেই যেটা বলতে চাই, করোনা মহামারীতে WHO, world health organisation, Bharat সরকারের স্বাস্থ্য মন্ত্রক তার যে প্রোটোকল অনুযায়ী যে চিকিৎসা পরিকাঠামো, চিকিৎসা ব্যবস্থা এই রাজ্যে সরকারের কাছে লিখিত নির্দেশে এসছেন, তা এই বিপ্লব দেব এন্ড কোম্পানির নেতৃত্বে পুরোপুরিভাবে এখানে মানা হয়নি। খেয়াল খুশি মতো আমাদের রাজ্যের যারা স্বাস্থ্য বিশেষজ্ঞ, যারা বিজ্ঞানী, তাদের মতামতকে কোনো গুরুত্ব না দিয়ে বিজেপি আরএসএস এর যারা ওদের দলীয়, এটাকে দলীয়করণ করে সম্পূর্ণভাবে এই রাজ্যের কোভিড মহামারীতে আক্রান্ত মানুষের জীবনকে এই বিপ্লব দেবের সরকার বিপন্ন করে তুলেছেন। Haste haphangni sakduk bedini samung kebengno twi khorang tisawi choba khai tongo kebengnai bodol yaksi bodol. Phiyaba yaksi bodolni kok silchamano gosiwi naharya haste haphang. Haste haphang sakduk bedini hamkraini bagwi tabuk tamo kwrak yapri se naithai klaio.